Dabang jalan. Masa déwék, masa déwék. Yén wibawan karang kepatikan. Nah. Muciri dané mula. Aling-aling jagat. Pangaraja. Nah. Yén semua dané nyén medal ka jaba dah kita deh. Wéh. Sing ada manuk liak. Rap sirap. Ah. Jalan, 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 aturin jalan. Gusti Patih, Palungguh Cokor I Gusti. Medal, medal Palungguh Gusti puniki titiang parekan duéné. Menang Palungguh Gusti. Wali wawum ya. Sira piara Patih Wara Bayu Séna. Wih, wih, terus. Waspada, waspada begitu. Sampun siaga. Terus. Wah, ya. Cédanin, cédanin, nira cédanin. Yan ring dija, yan ring dija, Palungguh Cokor I Gusti benar. Yén bener, uling segara karya punapa kita? Yan ring telenging segara. Tan bina kadi Ida Sang Hyang Baruna, Palungguh Cokor. Aé. Pan kapinawa. Wibawa. Inggih. Duh, kita ajum-ajum kita. Nénten purun titiang nekéng tuas. Oh. Ya. Cédanin, cédanin, betul cédanin. Yan ring dija rerehang titiang. Yén kalanin ring Gandang Diri bakal telu. Yan maring alasé. Mas. Waduh, waluya samarga pati. Singa, singa. Aé. Aé. Wibawa. Ah, wibawa. Wah, wah. Ya. Tut tuli lembah kira. Nah, jadi. Singa raksasa, alas, alas, raksasa singa. Oke, boleh, boleh. Sampun siap. Aduh, aduh, aduh. Duranta, Duranta. Oh, benar, kita mau benar. Inggih, patut. Tut, oh ya. Mari. Setia. Inggih, setia. Orang Semawa. Duran Semawa. Aja kula. Duh, kita lendang siaga kita. Inggih, titiang nénten purun, terus. Duh, kuwi lemah kita. Memargi, Bapak. Memargi, Bapak, memargi. Maksa parmarga pandita. sugra titiang Gusti Patih. Durus, durus mawacana paduka Gusti. Apa kala carita mangkin, Patih? Nggih. Sané mangkin gumanti titiang puniki parekan Ida Sang Prabu sepisanan, parekan Palungguh Cokor Ida Gusti, napi makawinan duaning Palungguh Cokor I Gusti pinaka tabang dadan Ida Sang Prabu iriki ring jagat Panaraja. Oh, yén begitu, enak. Mawinan mangkin mangda dé Cokor I Gusti pacang matemung yuda, ngayudanin inggian nyiatin sira Déwi Danu. Yén bener kéto, lan tut uli lepoh ira Piara Patih. Inggih, ini sapunika mamargi Palungguh Gusti. Titiang ngiring. Iya, iya. Oh, ya. Ya, bener, ya, bener. Inggih, duaning sampun kabinama pisan puniki watek sisian-sisian Ida Déwi Danu sapunika. Wah! Ida Déwi Danu lan atek ada begitu. Héi, Déwi Danu, kéto masih sisian maksudnya. Iki Patih Warak Bayu Sweta Teka kapan? Né, Patih Warak Bayu Sweta kemai. Yatna, yatna, kita mangkir. Isi permanan ibu yani. Oh, ya, ya. Ya, niki betiosan sané ampuh. Wénten iwang niki minab sisian kané kelas satu niki, sisian Ida Déwi Danu. Wah, becikang, becikang. Jero angin ngalinus sepetekan. Ngalinus. Ah. Yatna, yatna, Gusti Patih. Nggih. Inggih, inggih. Aduh. Pedasan beli. Ah, nah, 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 itu mau pedasan beli. Pedasan, pedasan beli. Ini sudah ada yang datang. Gusti, ya Allah. Ah! Kita antek-antek Déwi Danu. Wih, wah, murid Déwi Danu ané paling lirihan. Mainang, mainang, mainang. Ngrembug. Hah? Ngrembug sesisian. Oh. Wah, lu rapat. Oh, lu rapat, apa rapat? Hah? Jejak. Apa? Iya, iya, iya. Jago, jago gitu. Iya, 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 ada tuh. Apa lu wani? Apa cecak? Cecak, cecak, Gusti, cecak. Alon, alon.